Tengke bahai tong itu lo kam data viral video tu figure rustic lemon. Kabuk deh bukuk song belai no wana masing sa kok tu masok pai ka abo hingke korok sa sikili buri buri kari ngoi video punu goi buni busai no segoi naka so hingke dolok tabu ko action abo bomutui butui achala no goi bini bihik no yakar kha busana yakar a sikili buri bai thangka abo ki misti butui na rosogula butui na moduni butui bari sai mana hingke chung a bini bihik ni bukuk tu no makhara nai ni ba an busai ni ma buri bo mo sipar ekhere gese bo an busai no butui phunukja abo so hingke dolok norok khana kana aburi samani buri phunukjak abo botong ne but abo ke bunugya ko haya diba norok bunugya ko aburi phunukjak video but an than tong ang tabuk norok no YouTube no direct phunuk nai norok ready ung tong ni nai na ba koi let's start Yang kita long norok nugoi makna number 1 of guys sila debon bin bumung ge bin norok bini sakan phunukjak am tipik ang age puri khado telegram bat baksa borong nugya ko norok baksa nugya tong hage comment khaisa de ang norok nai second number bon norok nugya ko ge comment khaisa de telegram ri nai ini baga asung malai next video puri chala mazak tong khayang dam nai pekena